clocher de Rhodes. Quand le désir nous prend, artiste ou poète, ouvrier ou penseur, gens de rien ou de peu, de déserter Paris qui nous met l'âme en feu, pour aller écouter au champ les alouettes. N'est-il pas vrai qu'avant d'apercevoir le seuil, que la mort, nous absents, a visité peut-être, mais où quelqu'un encore saura nous reconnaître, ou, tout au moins, un chien viendra nous faire écueil. Est-il pas vrai qu'avant d'avoir vu d'une lieue, à l'endroit que le cœur s'est toujours retrouvé, dis-toi encore caché doucement s'élever, la fumée en spirale ou blonde, ou blanche, ou bleue. Nous avons tressailli, parce qu'à l'horizon, couronnant le coteau qui masque le village, un vieil arbre isolé, tordu, noir, sans feuillage, se dresse et semble nous montrer notre maison. Chêne, être au buisson, quelque arrière-grand-père, sur ce sommet désert le planta de ses mains, afin qu'au malheureux perdu par le chemin, il servit de signal et de point de repère. La foudre l'a fendu, le givre l'a gercé, l'orage 1000 fois l'a battu de son aile, mais il reste debout, tenace sentinelle, fier du poste d'honneur où l'aïeul l'a placé. Sa fonction à lui, c'est d'être haut et ferme, de rendre le courage aux voyageurs trop las, d'attirer sur son front le tonnerre en éclats, et contre son courroux de protéger la ferme. Or, ce que l'arbre aimait qu'on salue au retour est pour tous les enfants d'un petit coin de terre. Toi qui portes plus haut ta tête solitaire, tu l'es pour le rouet argentier, superbe tour. Ô clocher de Rhodes, qu'on voit de 30 lieues, toi qui, par le ciseau de nos aïeux sculptés, au-dessus du sommet où leur foi t'a planté, jaillit à 300 pieds dans les régions bleues. Comme l'ambre des mots, tu vibres dans le vent, et lorsque la tempête en rugissant t'assaille, on sent une âme en toi qui s'agite et tressaille, et l'arbre de granit, comme l'autre, est vivant. Et puis, à certains jours, un orchestre superbe s'éveille dans ton sein, puissant, terrible et doux, qui rappelle le bruit de la foudre en courroux ou le bourdonnement d'une ruche dans l'herbe. Glas lugubre coupé, ainsi que des sanglots, alléluia joyeux comme l'aube nouvelle, mélopée apaisée presque maternelle, te d'homme éclatant avec un bruit de flot. Vrai carillon d'avril pur comme un chant de grive, carillon solennel des jours de Messidor, carillon attristé quand le soleil s'endort, carillon grelottant lorsque Noël arrive. Qui de nous ne se les rappelle, et, tout troublé, quand les clochers d'ici bourdonnent, ne s'arrête et ne songe au clocher natal, dont il regrette, les airs chantant toujours dans son cœur d'exilé. Et quand nous laissons alors, à tire-d'aile, loin du Paris banal où nous parque le sort, nos âmes s'envoler dans un joyeux essor, vers le clocher vont aussi les hirondelles. Comme, lorsqu'au retour il surgit à nos yeux, couronné d'un rayon ou coiffé d'un nuage,
ainsi que des marins après un long voyage, nous le saluons tous de nos regards pieux. Viens, nous dit-il de loin, comme nous faisant signe. Je vois fumer d'ici le toit de ta maison, et ta mère et tes sœurs les yeux sur l'horizon, et ton père courbé dans son champ ou sa vigne. Que tu sois fils du Cos au grand blé onduleux, ou du frais Ségala que les genêts fleurissent, que tu sois du Vallon où les grappes mûrissent, de la montagne verte où mugissent les bœufs. Salut, du vieux rouergue où ton cœur te ramène. Je suis aussi le cœur, le symbole et la foi. L'âme de tes aïeux habite encore en moi. Ma pierre sous leurs doigts est devenue humaine. Fou, dis-je qui part jeune et va chercher ailleurs gloire, pouvoir, fortune ou toute autre chimère. Fou de n'être pas là lorsque mourra ta mère pour couvrir son cercueil de larmes et de fleurs. Soyez les bienvenus, dis-je à ceux qui reviennent, le cœur là est meurtri, s'asseoir au vieux foyer. Il est encore bien bon de se laisser choyer par les petits neveux qui de vous se souviennent. Si vous avez semé votre âge le plus beau, sur les 1000 chemins où l'orgueil vous entraîne, le pays vous fera la vieillesse sereine, et l'ombre du clocher si douce au tombeau.